Kapitang Inteng! Daytoy ka di asa buntigatang, maritoyang. Imparabaw mo dagita ka cute-cutics ako kumdita sabon, Mara. Katap no makitam abaro amani kiyor dagiti ko kao. Sapay naglabaga. Saan nakmat siguron akan tiyawan abaak, Mari? Ngayon, babaan ka dagito'y kokok. Makiasawa akon. Ay, kaduan, Amaray. Makita dalaang dagita nagpipintas ako, kom. Ay, katarmunda ka na dagaws. Kinunampay. Siyempre, baak mo lang apadam ti makasirpat kan ka. Anya day tamaray. Panangkantyaw mo ka day, wano panangidayaw mo kanya. Gumatangak man iti mantika, marikwanang. Maray, nangagnak ka day. Aday bagbaga, Maray. Saan na ka nangag? Anya ka ni G. Paulo, G. Ichismis mo. Agchis-chismisak ayamot. Kunak, gumatangak iti mantika. Ay, kunak man. Sarsarmi ngamot ngamin day tabuok mo. Una, baro ako lot. Sakit, nagaatid daw kan naglalabaga dagita ko kom. Kan ka cute-cutex. Ay, marikwanag. Marjod kan samot kan. Agpaaramak ngamin ay. Itala amalagip mo ti agpaaram. Bagay ko kadimat lang dati kulot abuok ka, Maray. Wunan, bagay mo, Maray. Ay, kunakat ni Marituyang apuminpinta sa kanaw, gapo ka dagiti ramay ikaw ang naglalabaga dagiti kukuna. Wan, nasaya at mat, tanapanunot mo ti agpapintas. Diyan nga gatgatanga kun taagawid akon. Katnay, masapol nga agluto akpay. Ay, unay, katarigat yun aya. Ay siyak, ada automatic apaglutuak. Ay, kasta. Imutang ka? Ay, binayadak, cash. Ada pa'y automatic apaglabaak. Adda lang arudan automatic apaglutuam. Ada pa'y automatic apaglabaam. Ay, nagnamay kan, Maray. Automatic, Maray. Agpapintas, kan agtugaw lang ang aramidak nga agmalmalam. Pati pa nagkatawam, kasla automatic matan. Ay, una yan. Agat asok pa'y katitaon. Ay, nakaluto kan. Ay, day talaag damagmat no nakaluto akon ti among ngaramidan. Kita man mat tilangak ang nagluto. Ay, ha? Ay, at nga ba't tilangamon? Kuso-kuso ta buok mau. Naglabaga dagita matam. Ay sus, kauging pa'y day tatok-tok ti agong mo. Yay! Katawaan nakpailaan. Nagregat ti agluto iti kayo. Ay, kat ano sama? Ay, di nakpay mayalaan mo't iti automatic apaglutuan. Ay, nanipod ide aging gaita. Kakaasi aklat ta nga agar-aron. Naglabakan tao, nintong malamdama, Tani, yawanin ti may suot ka. Nagadaw dagiti ipalabham. Anusam si kagayam ti paralaba. Agsakit tumanin ti bukot kas kadaimak ngaglablaba. Ay anusam nga raod. Malahing kaglaban. Tapno mamagaan, kita day suot ka, itong bigat. Ingkat Uray gayam si kakat aglaba ka mo maribanan. Wen mare, tanay, nagadon timurang mi kaniinteng. Ay, makauma ti laba-alaba. Imbaga ka ni Marikwanang, tadan nagatang na paglabaan na. Nakagatang iti washing machine na. Automatic a washing machine, Mare. Saan basta-basta a paglabaan? Isumulagayam nga idinapanak idinaminsan. Naka-cutex. Nakapakulot pa yun Nukasta, inruarnan jay urnong na itibangkaw a pinagpapintas na.
Ken inggatang na iti automatic agamit na. Ay, adda pa'y sa bali ang nagatang na, Maray. Diya automatic apaglutuan. Ay, imbag manday ta ako, Marita. Di mo napalan, tabaak mag. Una, ngam saanan amarigatan nga agluto kung naglaba. Iso nga dalangan ijay tersena na nga agpatpacharmeng. Ay, makagata nga kumamot iti automatic apaglutuan kan paglabaan, Maray. Day tangarun mati ibagbagak ken ni Inteng. Nga igatangan nakmet iti automatic apaglutuan. Tanagrigat ti agaron. Uray syakman, Maray. Ibaga man matkin ni badungkaw, tay gatangan nakiti automatic apaglabaan tapno sa anak amarigatan akastaw. Anya? Automatic? Kunak, igatangan nak iti automatic apaglabaan tapno sa anak amarigatan nga agkaralaba. Kita man day ti ima na nasugat-sugatan. Gapoy ti kagagulgul kaw. Ay, nagsakay. Ay, awan kwarta ang maigatang. Period. O, di mo la kaya't ti gumatang. Igatangan nakmeten na ba daong? Ay, nagperyoda kaon. Isudyak kayat nagsaon. Period. Kunak lang arudain. Nawatam. Kalpasan ti panaglaba, agluto akmanan. Ay, una yan ti kastoy arigat ti biyag ko. Ay, agisaan ka na, banag. Sika kumamot ate agluto. Ay, saan ang mabalin nga ibaon mo ti kapitan? Nabambanugak ang naglaba. Ingkakit agarunan. Day ti kat ti jakayat. Ay, jakayat nga agluto, taday tamanen agaron. No kumangamin ta maigatangan nak iti automatic apaglutuan. Unay kidi arigat mo nga gararon, Maray. Ay namare, lumabas ka kadilaeng. Baybay anak nga agaron. Agpagatang ka nga minkin ni Kapitan iti paglutwam adi ilitrek. Ah, di naktupay igatangan iti automatic apaglutuan. Day tantukit din di electric. Ay kaasi ka mo. Kaskala na pungot-pungotan. Wen nga rod, mare. Apay, inggatangan na kan ni badong mo iti automatic apaglabaam. Period ko na naman tidimbagakan ko na. Pinilit mo kumaa. Saanin, Maray? Tano period ko na. Awanan ti adu payasao. Ala, panawan nak nga rodan, mare. Taituloy kon ti agaron. Tanay, aldaway. Umatangak man iti sardinas, Maray. Ay, saan ka pa yan nakalutaw? Umayak pa'y lagumatang iti sardinas asidaun may. Tanay, kalkalpas ko ang naglaba iti sangagabsuon amureng may. Nakita kayo nga rod ka ni Maribanang di ta paglalabaan. Mano nga oras yung matditang aglablaba? 5 nga oras, Maray. Ay, di dakla matultulad. Ngagkuy-kuya-kuyak laangan. Imbagken ka tadda kwartam nga igatang mo iti automatic para labaken para lutom. Iswa na pintas lata da iti cutics ka. Ay, umapal kami akin ni Maribanang nga manyangay nga raw. Kaagpagatang ka ngamin ka ni kaabadong Di na mo kaya. Ay kathulugadon Ay, wanan niya. Sagmamanungatan nuhulugan, Maray. Ay katmapan kaagdamag Agpakadwa ka ni Maribanang. Ay, wag. Bareng kayat namit ti mangala iti hulugan apaglutuan na. Yarasaas mo man manandyain yarasaas mo kanyak, Maray. Kunak, Maray. Mapantamang kita iti hulugan ta. Mabalin ayati kasta. Mabalain. Anya ti kayat mo hulugan. Automatic apaglutuan. Si Kanghay. Automatic magtapaglabaan. Sige, Mare. Ang isikreto taday to'y kandi inteng. Wen, saan ta nga ibagbaga, Maray? Saan mo mat nga ibagbaga kinibadong kaw, Oh, nakaidasara kon iti makan, inteng. Ay, nagpartak Ay, automatic Uy, saan ako sukuso ti buok mo? Awan baten ugeng dito'y ropa.
makita nga ron kat maya tiis mo. Ay, sige agtugawtan tamangantan. Kastoy kumakarayon. Kastuyan akanayon, Inteng. Nagbiit kan anak kaaraw. Mga lamit ito ito washing machine. Saan ka man adamag-adamag ba daw? Kabarbaron sa may. Kawan, nakasupot pa ilang nga kitkitaw. Nay, nay, napudot pa Ay yan. di mo sagsagidan. Tasyak lang ti dakarbengan na amangigam iti dayta. Tasyak lang ti mangusar. Wen angam ti saludsod ka. Nangalaam ti pinanggatang mo iti dayta. Awanan ti ado a question. Period. Awanan ti ado payasaw. Marituyag, awanan ti ado apakasikuranta. Wen nga rod maray. Nagmayat gayam ngagpaisaw no da automatic a paglabaan sika. Iso ang mapantamot agpaparlor akas ken ni Marikwanag. Ay wanan niya. Nasaya at man ka nalagip mo dayta. Anya ngay ti pukis akayat mo, Maray. Tano siyakla amaysa. Nasaysayat at tuladen ta dya style ti buok ni Marikwanag. Ibaganan tun ngagtutulad ta. Ket man ano ngay, agkukumari tayo mat. Kaya't masawan, agpakulot tamal. Wun, Maray, bagay to pa ni Marikwanag. Saan takit din na bagay? Ay, kat mas bagay ko ate kulot maray. Anya ti pa nagkunam iti langami kini Maribanang maray. Agpapada tayo matan iti style ti buok. Wun, bagbagay tayo atalo ti kulot. Nagpamanicure kami, pay. Na, inulan da kon. Umapal kami ngamin kahit. Sana balay. Mayat matkit di atap na agpapada tayo nga agkukumaray. Sa dino ti balay da Kapitan Enteng dito ay. Iso day taglatlati a balay. Ha? Balay ni Kapitan Enteng dayta? Marmarban samad. Wey, isaw ti balay da. Mapan ko singiran. Ayos daw, tado ti kwartana, apagbayad na king ka. Kapitan Enteng! Kapitan! Yahoo! Ay, kanyat masapul mo. Si kakadi ni Kapitan Enteng. Wen. Siyak, apay aya. O may kaman singiran. Singiran. Hmm? Saan ka tupay nga amo? Umay naksing singiran. Imutang kada kami ni Nanabahan ng asawang. Ha? Sana na nagpagpakita, isu asikato umay ko singiran. Ay, iso ti singiran. Sana siya? Ay, nagan mo tin surat na asingirek. Na. Iso abayadam, day inutang na apaglutuan. Salvador Caborlisan! Rumwar ka dita balayo! Asino ka mang ipukpuk kaw itinagan ka? Ay, umay kamit singiran. Anya, damdamagam lang kanyak doon sa dino ti balay ni Kapitan May. Nagapo akong dita balay da. Si kamot itati sumaruno asingiran. Ay, awan amo nga utang kaw. Apay ko mga agbayad ang ngay. Ay, day inutang ni misis mo apaglutuan. Ay, awan ti amok dita. Agtal na ka man. Agbayad ka, ano saan? Ay, saan? Ure pa agan ano ka dita. Saan ang agbayad? Ay, kastagayam Di nakpadpadasan. Kunam siguro, make-up kit ko daytoy nakasalikid dito'y sikit ko anya. Ha? Natadem abuneng daytoy. Ay, sas. Nagtadim nga agpaiso. Bunang mga agpaiso dita. Wanya, kunam siguro amang lukluko ak anya. Hay, agbayad kayon, di nakpagpungtutan. Awan kwarta ko. Sino ko matanda kwarta na ngay? Ay, agasam ti binayadak nga inutang ni Banang apaglutuan. Diyak magkumakayat na bayadan yung washing machine nga inutang ni Tuyang ko, pare. Ang adamot na tadam abunang na. Naglukon, dahil bakla. Pare. Awan iti kwarta. Nagsangit ka mo tin, pare. Ay, jakon balap ng tirik na. Talagang nagsangit ako. Ay, oray siya mga ron, pare.
Nagrigat ti may busan iti takwar. Pagno baray, makapasakit ti tinakam. Isangit talaga. Awanan ti kwarta. Binayadak jay utang mo. Heh. Kahit, apay nga rod, ako sila panak. Ay di kanton mabalin nga ag utang pay. Katalagamot asaanan. Awanan ti igatang ko iti na imas asidaan. Sana balay, tasaan tan amarigatan nga agaron. Tadan automatic apaglutuan ta, integ. Anya jay ko na magatangap, marituyang. Sabon, maray. Unan niya. Kay bagbagak lang nalipat maun. Apay, aglaba ka manan. Ijay washing machine mi. Ay, kunaken ka kat anaglaka no ada automatic apaglabaan. Un maray, kita umanday ti cutics ko. Saan pa'y anagtuklap? Anya ngay ti planom ahulugan a sumarunaw. Awan pa'y mat na panunot ko, maray. Nungay, aghulugan tayo iti saggay sa alugan, kadamari banang. Ay, jak amaw numabayadan ni Badung ko, maray. Damagag to pa'y Ang an-anwan tayo ngay tilugan. Dito'y tayo lang makabildatan. Sa bagay matkit di Nagasidaglang matitirasin kapag naunyaw ka ni Maribanang. Saan nga rudan? Agpapintas tayo latan. Sana dakas ti hulugan agamit. Nulakat at danamnamaam apang hulog mo. Ngam noawan, saan mon akalikagumantan? Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Di ka pa'y umisam, may tuyang. Tapay ko mga umisama. Nakamisuot ka lang tamot na nakanayaw. Awang nga rod kwarta. Amaw taramidam tapno umisama. Ikanak iti kwarta. Ay, agpadpada talaay, ngawan kwarta na. Kanya kumangay, timangtid ka na ta. Ha? Bayam nga rod ngagmisuotak nga inaldaw. Ay, unay ka tikastuyan na ya. Nagrigat lang nga roden tibiyag. Nakamisuot pa'y tikabalay. Mapanak malamakiin ni storyan ka nagiti kokomaray. Ay, wud marang umisam ka, no kadwam ida. Makapakatawa, Mare. Ketuan. Makapakatawa talaga. Ay, Marituyang, agkatawa kamot Si kalaang nanti na kami suot kada tayo atanlo, Maray. Apay, anya ayatikat katawaan niyo. Ay, Maribanang. Anya nga minan ay atikat katawaan ta. Kawan, mate. Agkat katawa talaang mat. Oh, nangag mo, Marituyang. Ragrag sakan milaang ka ni Maribanang tibagbagi, may. Dayta, kat uray no awan makukwarta, may. Diyaman lang makakatawa, tawan makukwarta ka pulos. Ay, kat makikatawa kalatan, akada kami, Marituyang. O, anya, Maribanang, ituloy ta ka diti ang katawa. Ay, kat wan Dituya man pa'y barangay hall nga gistambay paray. Jak pa'y lakayat, agaway. Ta sigurado na kamisuot manan, dituyang ka. Ha? Ay, apay anak kami suot. Ay, kasjay na noawan kwarta na paray. Ay, Ay, nagpada kamay. Tirigat na. Noawan kwarta na, saan mo ang maibaon na pulos? Ay, dayta tinarigat Mano mga mingal daw nga, ingawan kwarta na. Ay, ikam ngamin paray. Awan nga ruti maitid ko paray. Na, Nagpadpada kami lang ngawan kwarta na. Ay. Ang sa anak mo't anak kami suot. Kita may.
Na, saan mo unay mo't Di ka umis-isip, pare. Ha? Ay, mabisina ko na. Saan ka nga ang pasagid, badong? Apay, agpaspasagi na kaya. Ibagbagak lang, tipudno, amarigirignak. No mabising ka, inkaglutaw. Ay, naimimas latamot. Ano si katiagluto? Masaduta, nagrigat ti agaron di tadalikan. Kano kaya, may baon? Di nakpay kidi may timplanan, iti kapay. Sana ka may baon, aging gangawan kwarta. Maray, pimanawad ni Marituya. Di na ngamin kaya't amakita naragsakta. Naragsak talat ta, Maray. Uray awan makukwartata. Narod awan tupay lako kaon. May salaangan a sardinas tinabati alakom. Ang naragsak kalat ta, Maray. Tuan, apay kumangagladingi takngay. Ay, siyak, Maray. Awan mo't si daan mikan ni Inteng. Ang apay kumangay nga agmiso utak. Mabalin di agdamag. Ay, anya ti damagam. Sa di na ti balay da na to iyang. Dayjay manay, makitkitam dayjay abalay. Balay da dayta. Wan, dayta ti balay da. Sige, mapanak man nga rod. Taadamapan ko ibagakin kwa na. Anya ti masapol mo kanituyang ka. At ako maibagakin kwa na, tata. Ibagam nga awana. Awan magkanugayam. Ay, napatiguray ti ibagakin kwa na. Awana nga raw. Nangag mo da jay, awan ka daw. Ibagakin kwa na nga cash out kami. Pigsam, jak mangag. Ag-cash out tayon! Aya, ay, kaano tayo nga cash out? Di nakiduron na to yan. Ay, aglisi ka, kwartang da ito pagsaritaan may. Aw, kaano ti panag-cash out tayo? Ibaga mo na, di mon baybayag. Manglukatakpay nga taaya. Awan sa matigumatang itangal daw. Good morning, Marikwanang. Marituyang. Sa dino ti papanam, nagsapa ka man ang nakasukat. Mapanak ang cash out, Maray. Ay, sumot lagaya man nakaisem ka. Nakaragrag sa kakita, Maray. Wow, makitak nga ro di tarupam. Agasam nga iti makash out ko, Maray. Nagdakal. Ay, kasta ka kumaaka na yun, Maray. Naragsak ka nakaisem ka. Sige, Maray, panawan ka pa'y. Nasken ka no amasapa kami ijay pila ka. Tuyak man pa'y sangwanan ti balay mo nga gistambay paray. Ay, wala, pare. Pag-urayak, kinituyang ko asumangpay. Napankag, nag-cash out. Na, ibag man. Kasta unay ti isip na nagudong paray. Ay, nukasta, imbisa may. Ay, permi Kariring na pailang nakaisip ay. Ay, mayat Sigurado paray, at na naimas asidain may agatagan na. Ay, agpadigukan Tay talaga yan. Umay kanto patigwan paray. Tapno umaraman ang mut iti cash out ni tuyang ka. Magapon amin ang amanaw. Awan pailang mat ni tuyang ka. Ay, isuti urayom dito igit ti kalsada, tata ba daw? Nagurayak ka na bayag dito sa ngwanan ti balay da parinteng. Jak na uray. Iso nga makarak dito ya. Pay nga anarabian mo ni nana tuyang. Ipanag ko na, ginulpi na amin na naimas sa masida. Kwaraw. Ay, una, sigurado na ita. Maimas tong arog ti pangrabian mo ita. Ay, kitwa na. Nag-cash out ni tuyang ko ko naman. Ayun iso arumbang langag sida kayo matitinaimas. Ay, imbag manta na pa nag-cash out ni Kumarik Atoyan. Di mo ka din apalan. Sigurado anaimas ti sidaan da itakan ni Badong na. Tane, kita man, itay pa'y lang nga agas asok da ita kusina da. Ayun, anya. Ay, ang renda siguro ti karne asidaan da. Ay. Kapay nga ita di naksama malagipan apadiguan ni kumpare. Na, malagip na kapay aya no nabsugan. Siya pa'y bagakan ko na agpadigo. Ay, di na kan malagip.
Lipat munday tanga arapaap mo, intay. Badong! Agdaakan! Nasayat, mate. Tasimbangpot ka, tuyang. Itayak pa ya mabisain. Oh, kita umot at nagbaliwak. Anya nagbaliwan na sa asawang mate. Ayan na di ginatang mo si Dain. Si Dan! Na, apay kumaagumatang ag iti si Dan. Anya, awan ti ginatang mo si Dain. Awan ata na panak nagpaparlaur. Oh, kita umday ti buok ka. Sana nakulutan niya. Naribandun, badong. Kun kita umday gito'y kukaw. Oh, nakakyutik sakmo langon. Naglalabagadan niya. Pinagpapintas mo ya cash out mo. Ay saus na baybayagan anang pangitak badong. Itaak lang a pumintas. Aw, saan ka kadian naragsa? Ay, wunan marikwanang. Ikat katawa talatan ti kinaawan kwartata. Katuan maray. Awan lang arot kwartata, sa nakakusilap tapay, madiya. Hello, kukumarit ka napipintas. Na. Ngam, napimpintasak nga dayo. Na. Marituyang. Sa bali mo tanti lang maray. Pimintas ako na niya. Ha? Anya ti makunam, marikwanang. Dakas tiyagol olbaud. Panagkunak, mas bagay mo ti kulaw. Ay, wan, marituyang. Mas bagay mo ti kulot, abuok mo. Na, kaya't yaw, takaramutan kayo dito ikaman manicure ako ka. Ay na, marikwanag. Ay, kita am dagiti kukuna. Nagtatadam ang aglalabaga. Ay, sa bali at talaga ti adak kwartanaan niya. Maribanang. Inururay ko di ipadigong pare. Ayan na gay. Sa bali mo, tinagigastusan ni tuyang ko yung kwarta na pare. Di mo pa nagpapintas na. Ay, awan nga ro din. Adya si Dain. Ay, isuday ta, tipakarudak ita. Iso may lagayam ang medyo nakamisuot ka. Maging gayta, makaungungutak pare. Kwa, nito yung muti ang tamwad. Ay, makasangsangit at paikidin ah. Ay, sana. Hanggang pasensya mo nito yung mo. Sana balita pimintas. Ay, ito karoon ti problema pare. Saan mo karoon na pimintas? Ha! Adalimad pare. Nakamisot apimanaw ni kumarita atuyang. Nay, dakos ayang nga ibagata ti pudnaw. Wan nga rod, Ay, pudno mo. Asaan na abagay ti straight abuok na. talaga asaan, maray. Sa bagay na matkit di aja nalabaga cutics na. Wan maray, dayjay ti bagay na. Uray kagura na tan ni Marituyang. Taimbaga talaang matipudnaw. Sigurado, agipulong dayjay kan ni Badong na. Nagipulong lang Sapay isunsa mat tinangigastusan na iti kwarta na anak cash out na, maray. Jay pagpapintas na tinaggastusan na. Noing gatang nalata ko man iti sida undakan ni Kabadong, ay kat nabsog da pay. Ay katuwan Ala, baybayan ta na. Sana balay. Tanaragsak mat ni Marito yang anag paparlaw. Itay ka pa, dito sangwanan ni Tisarmeng, tuyang. Diyak kanubagay da ito'y langat. Nagko na. Dagiti dua ako kumarik akong trabida. Kunamlan asino da na pipintas. Iso na kami suot ka. Kay, naglaing da nga aguyaw. Di dalaan mo ang nagngina ti imbayad kaw tapno pumintas aklaang. Pudno, may timbagada. Anya ti kunam, ulit man. Saan mo abagbagay day tabo mo? Ay pumanaw kay ti sangwanak badong. Tamangan numabarsak ka itigam ko sa gaysay. Pudno, may naggastos ka. Angam saan ka mo ilatapin mintas. Ay makasangsangit ako ni tiday nga imbagam. Ay, tila pagsangsangitap. Ay, ang sangit ako na talaga. Kanya ngay nga tataramidag pala. Na pagsangit kumutin ni tuyang ko. Ha! Apay ngay. Imbagak lang nga pimangit, nagsangit mo tayo. Ay, uray asino mad ano, ibagam apim mangit.
Masaktan na talaga tirik na na. Imbis nga min nga igatang na iti si Dain May. Pinagpapintas na, dinaalan na akwarta. Iso na sakit tinaka mo ita. Di nakpainlotwan iti kanay. Nabisbisin na na. Ah. Inununa na ki Dain, yung nagpapintas na, ngamdi kanan May. Ay. Ay kit, ingka ay aywon na. Kalpasan na maayayom. Ibagam kan kuha na, tibidot na. Ay, kasanungay nga ay wag palay. It awan tupay kwarta. Tata Badong! Ah, Ay, nasa yata nakita ka dito, ay. Si kamanay, di mo kunain nga damanan cash out ni tuyang kaw. Saanin nga iso tiyag cash out? Si kamot itan. Ha? Anya? Siyak tiyag cash out? Iso nga umay ka ni Jay munisipyo. Ay, katuda. Inteng, apay ang nakatugaw ka di taagdan. Ay, ururayak ni Pari Badong. Napan ka nag-cash out. Apay ko mga urayam. Kit, urayak aji itag na. Ay, kwarta na day jay. Ikan nakakikden. Imbaga na nga ron. Iso nga urayak no, ada itag na. Apay ngay, tasaklaan mo dagat katawa. Saan kami ngamin ang makakatkatawa, Marituyang? Siyak, paspay laeng ti panagkatawak. Taawan ganas kong agkatawa. Naimbagan ka, Marituyang. Tada pa'y lakwartam. Iso ang naragsak ka. Anya nga da, naibusin ngam naragsakak lata. Ah, naragsak ka lata? Uray saan mo abagay day tabuok mo? Kung nagayam ni Badungkaw, nga ad-adda a pumangitak no agkuskusila pa. Imbaga na daytakan ka, Mare. Sa bagay, pudno ti imbaga na. Wow na. Saan mo't kit di anasaya at ikanayon anak kakusilap? Siyak tupay, uray awan customer ko, naragsakak lata. Syakmet, uray no awan si daan mi kan inteng. Ay, naragsakak latamot Kat isumot, iso nga katawa tayo kukumahay. Ay! Kaya't yaw, agigiddan tayo nga katawa. Dakayuman. Ay, naragsakak no agigiddan tayo. Oh, agbilang ak iti talaw. Maysa. Dua. Talo. Nagdagsinan dagito ginatang ko tuyang. Umay na mo tulungan nina. Abay, anya dagita ginatgatang buaya. Kasapulan dito'y balay. Ada ka akapay. Asukar. Mantika. Kandag dumapay. Kano na damag ko ang nag-payout kakanaw? Waing. Nagdiretso ako na. Nagpalingkay. Kadagiti kasapulan dito'y balay. Sa nakasking ka. Napang ka nagpaparlor. Adagaws. Yung kumamot nubagbagay man. May bagampay lang mo. Ulit-ulitom. Wan, amaw. Saan ko magbagay? Dahito nang igastosa kete kwarta. Imbis aday talangam ti paggastusam. Di kasapulan ta ti unang Mala, hingagluton. Tindak padigwan ni parinteng. Inton madamdama. Ay, nanatoyang. Saan adakes tiyag papintas? Ngam na saysayat, noon na umpay ti taraon, sakmay ti panagpaparno. Hala sigay! Didan, tinagibusan ti sabaypay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May samay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ituloy ko pa'y kaditi ag istorya with no sanay. Nay. Aputambutin day tagong mo baray. Kan anya ti kaya't asawin day ta panagwingiwing ma. Kuha, ada agat kanal. Ha? Ay, di mo ko na nasakti agat kanal. Di kan sumanaaw. Maulawak.
Ay, paray, adapay tulog yung istorya king ka. Nay. Timalikod kamitin, paray. Awampay na saya at pag-istambayan dito yung barangay. Apayan ako na yun dahil tanggal. Agat kanal amin mo't amaangutan. Nay, Ha? apay ngayon. No agsaw ni pare Badong. Baka angutak iti agat kanal. Ha? Ura iti tersina ni kagawad po ng agat kanal. Aywan. Agdangag pa iso agat ka na na. Na, Pagkapuan na iti nga angaw. ura si ka. Adamangot ma. Agdangag pa iso agat kanal. Wait, sapay no bumaybaya ka bumangbagsay. Agat kanal na talaga. Si kan sabay ti agat kanal. Oy, di naman pabasulan ang kay. Si kang agpaiso. Ha? Apay, di mo angutin day tabagi mangkay. Ay, saan na siya? Apay, kano iti naudi ang nagdigos ka? Kita ha? Ay na, Saan mo na malagay? na. Tay di pa'y napalabas abulan, tinaudi adigos mo. Doon pigsa yorngiwat. Ha? Ang mga no mangagda. Isuan na lawag, asikati agat ka na lang kang. Saan ko naknay? Di mo ipili. Apay, agat kanal ka dito sa ngaw ko, tuyan. Saan mo iti pa nagkuna? Nagkuna nga agat kanal. Ni parintay, uray la agapot ti agong na numadama ka istorya. Idi pa'y amang angot ko day nga agat kanal. Iso, may tikunan. Apay nga, asyak ti pabasulin na. Agat kanal. Ay, madinsa. Apay maray, ada ka di maangot mo nga agat kanal dito tersina. Adda maray, jakla ipadpadlaw kun ka. Agpadpada kayo kan ni kapitan. Ada ang matla maangot na nga agat kanal. Kahit pinabasol na ka. Wun nga road. Akas mutla ang di inaramid na kinibadong ko ah. Saan man atila ibagbagan ni kapitan? Kasi idong nga road ti agat kanal dito'y barangay tayaw. Aguray ka. Day tadakkel a kanal di ta igid ti kalsada. Kano pa'y aya analinisan day ta? Idinsa pa'y napalabas at awan. O, kita man day ta. Ayun, isunsa mo tinabangsay. Ibagam kin ni kapitan. Tasaan abastag pabasol no asino tinabangsay. Taday ta kanal asaan amalinlinisan tinalawag anabangsay. Kapitan, ada ko maibagakan ka. Ibagam itanta ni maulawak. Madi, di maangot ko. Tinabangset amang angot mo kaday ta kanal di taigid ti kalsada. Ha? Saan asi ka? Ay, unay kamutan, kapitan. Uray kas kasanaw. Nabangluak mat a. Saan ani pare Badong? Apay ngay anabangsit mat lata. Uray awan dito ay ni kabadong. Ha? Unan niya. Ang dagayam iji balay ta. Ay, naangot day ta kanal, kapitan. Uray iji balay mi. Maangot ko. Anya ngay ti aksyon nga aramidan tayo, kapitan. Aksyon? Awan ti aksyon-aksyon kanya. Agapot tayo latan. Anya? Wano, aday, wan tayo dagiti na bangsit a tao. Kasano mo na makapanganda tao ngayon kastoy mga damaangot na bangsay. Ay, unay mo dagita ang barangay official. Iso pa ya. Ano ti sir-serbi na kita nga opisyalis. Tadi na pa'y malinisan day ta kanal na bangsay. Iso atila pabasulan ni kapitan anabangsay. Tadi namat ak-aksyonan jay pudno anabangsay. Ha? Ayun na niya. Pa'y asaan ko ang napanunod na ita. Sadok nga bain. Isunto man ti bagak king kuana, inton masabat ka. Pudno mag, saan nyo akayat nga aksyonan jay puon kan gapo tinabangsay. Ay, di ka kumamot agsao iti kasta, maray. Amuyo lang aruden aday takanal tinabangsay. Di yu pa'y lalininisan. Imbaga kun kan ni kapitan, aday ta kanal, tinabangsay. Kay, ayan na ngay ti aksyon nyo nga opisyal. Kaaguray ka nga mina. Ay san kami na makauray. Tad-adala ang abumang bangsit day ta kanal. Tanay, nagpudot ti panawon. Aguray ka nga raw, taag pampanunot pa'y ni kapitan. Kanya ko matinas ka na panunutan na. Kanal lang nga na bangsay, tagpanunot pa.
nagsabat ka ni parinting ah. Apay ngay, akas liklikan na, mate. Pare, nagsaya atin na nagsabat ta. Di naksabat-sabatan. Likliklikan ka lang din. Sumabat-sabat ka pailaan. Apay, liklikan na kaya. Awan mo't amo ka basol kuking ka. Nabangsit ka. Day tati basol mo. Talaga gayam amamati ka asyak tinabangsit pare. Win-win. Dahi ta kanal, di ta igit ti kalsada tinabangsit, pare. Sika. Agdigos ka ngamin. Dahi ta kanal kunak tumay. Saan ka nga mas asidan, day? Ay, sana asyak tinabangsit, pare. Sika nga ron. Idaulwak ti panagsurat iti reklamaw. Tapno maaksyonan dahi ta nabangsit a kanal. Agpirma ak iti dayta reklamo ba daw? Ay, aguray kamot Dagiti pa'y bumarangay ti pagpirma Siyak pa'y tiyo mo na. Agganat ka manin ako nakan. Kaya't kugayam ang maaksyonan dayta na bangsay. Sigay, tagpirma Ay, ako. aguray ka. Wala makururay. Na, siyak tiyo mo na nga agpirma. Siga, ti may kadwa. Sa bagay, mayat no si ti first owner. Siya may ti second owner. Kasanungay, Inteng. Adamot gayam na pirmaan dagiti kabaranggayan a petisyon. Mainaig iti dayta kanal di taigid ti kalsada. Ni man pare ba dong? Kat pudnumet ngamen anabangsit dayta a kanal. Nagado a problema. Mainayon man ang dayta a kanal. Taanya ko mati problema. Nagado nga ron. Anya nga rod ti kunam a problema anagado. Ay problema ti sidan intun aldaw. Na, Ti sidan intun malam. Kastan tumutan iti kabigatan na. So, walang katapusang problema. na, Angay, at tuyin ti petisyon dagiti bumarangay, may papan iti kanal anabangsay. Diyak mabasa. Aganti para ka ngamin atap no mabasam. Sikan tamang basa. Nas ka nabasahin tayo amin daytaw. Nang lunakan ka ang kahil si kati kapitan. Basaek to Ngam basaan nyo pa'y nga umuna Maudi akto namang basa. Ay, saan tayon ang makapangan? Gapoy ti dayta a kanal, maray. win nga rod. Uray kadida kayo kin ni Kapitan. Kat apektado kayo mag. Ay katwen Ay kunak ano saan ang maangot ni Kapitan. maangot mimot Kag anya ngay nga ro, ti aramidin ni Kapitan. Kanayon mat ngagpampanunot. Kag tulungan mo't nga ro din ang agpanunot, maray. Ay wen mare, di ka madanagan. Tapno makapanunot ang nasaya at iti solusyon ti problema. Oh, denggam anaimbag. Basa at kinakasurat dito petisyon. Diyak to pa'y binasa. Kunana ditoy, ano saan mo ang maaksyonan adagos daytoy a problema. Ikatendakan a kapitan. Ha? Nagkuna dayta? Dagiti nagpirma Na, Nagaduda. na, Imo na ang nagpirma ni Pari Badong. May kadwa ni Marituyang. Simmaruno ang nagpirma dagiti daduma. apurado na launay ngamin. Wen tasaan dan amaano santi angot dayta kanal. Urayan da Aging gat kaano nga agurayda. Aging ka ano nga ta. Ay na, inteng. Uray syaksa, makaunget akon. Na, Apay, di mo madlaw, makaunget akon. tumakdal kan inting. Delikado ka na. Di mo urayan amapan ko alaan di balunit ka. Ha? Apay ati makder ka. Kwa? Sa dino ti papanam. Jairwar. Ay, di nak maitarayan inteng. Makamatan kalata. Kwa, makanak Jairwar nakasaritak dagiti padak nga opisyal. Tarog yan min alinisan ti kanal. Ayan na nga, dagiti opisyal dito'y barangay. Yak may idan makikita. Madamada ka na ngagmibiteng. Linisan dan sanday ta kanal. Ay, iti pa'y kuma. Madanagan mo't ani Kapitan ang maikat iti posisyon na. Amo na magayam, ti madanagan. Sikaman mo ti maikat iti posisyon. Mabilbilang ang ti aldaw na dayta kapitan.
Saan pa ilang nga agaksyon ay awanain. Ay, manon ay ati bilang mo ba daw? Duwan, tuyang. No umabot iti talaw. Delikado, dayta kapitan. Linis tayo matlaliinisan ng kan. Nabanog kami. Ay, ano saan tayo? Ayaban tayo kumamot adag iti daduma. Tao may damot aglinis. Stop na malpas sa dagaw. Nagsasadot nga ron tinaduma. Buy-buyaan da tayo laangan. Aw, itataba tong aw. Nakadikwatro amang buy-buya kada tayo iti balay daw. Di lang mabain. Isuti number 1 nga reklamo. Di mo tumulong. Ayaba manggal. Nas ka na tumulong damay. At damot lat na maangot ko anabang site, pare. Ay, tumulong ka tap no mabiit na maikat. Tirik-reklamom anabangset. Nay, apay ko matumulong at. Kit trabaho yu dayta nga opisyal iti barangay. Eh, di mi kabailan no da kami. Kasapulan mi may dati tulong yun. Ay, magkumamit ano da merienda. Tumayak tumulong, pare. Isulat pagalis tuwa mo. Kun nadapay ko maswildo na. Kwartalatan, tada iti panunod mo. Ha? Ay, umay kaki din. No tumulong ka, ada pagsasangwan tayo abasay. Ah, ay, ada pare. Ada! Ay, umaya nga rin tumulong inton bigat, pare. Sa paat, ti umay. Maray, adapay ka din na bangset, amaangot mo. Awan motan, Maray. Nalinisan nga minanday ta kanal. Ay, talaga gayam aday ta tinabangsit. Nagbiit gayam amalinisan no adote agtitinulong. Siyempre, may sapay ngamin ni Badong ko at himulong, Maray. Iso nga ron nagparta kanalpas. Ay, Maray. Maango mo, jay maigis-gis abawa. Aglutluto ni Maribanang. Imay ngamin ginmatang itay iti Ricardo. Aya, ha? Iso mo ilagayam anapan ni Badong ko, ijay balay da kapitan. Ay, kat mapantantumat inton madamdama amaray. Ngamin, pakanen kano ni Kapitan, dagiti timulong anagdalo. Iti daytoy nga okasyon. Na- Inagngarot ita ikansyon. Ay, una yan pare. Uray mula isango kanyak mati panagkantam. Kahit tapno angutin na ka, pare. Awanan maangot mo anabang sita niya. Eh, saan mo't asikat tinabangsit? Talaga mo sana siya. Dayta kanal, tinabang site, pare. Uy, hindi ka nagreklamo. Saan din ang nabagsay? Pinagtitinulungan tayo ngaming kahit adinalusan. Eh, wala, tapno awan ang tireklamo. Ay, adapay, pare. Ay, di ka may ibusan itireklamo. Dayto'y pulutan, pare. May bibusin. Kita man. Ayun! Layo na mo tapno daganas na. Eh, sige. Indak panayunan ka ni Banang, ha? Mangalak man iti sangabatso. Kasta, agtitinulong kayo nga agkakabaranggayan. Tada kayo mo lang, tiyang naman. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, titingkay panagdangan. Inyalis mo ka di ginwang nga pagod ko ijay sirok ti salamagay. Apay ko mga yalis ko ngay. Awan mo ti jayang. Itay ko pa sa pulay. Ay saus, ang mga nuad na mangagab itinwang. Inalada nga ta. Ay, sana mabalin na. Sapay nangina tinwang. Inak ibagakin ni Kapitan, tatulungan da kang agbiraw. Halaman nga rin to yang. Sapay ko mata masarakan mi tinwang. Ay kalubak pa'y da ito'y kapay. Ituloy kunto akapyan, inton agsubli Ay, apayan maray. Saan mat amaro ko day taadang mo? Agdardaras ka. Ay, mapanak ijay ayan ni Kapitan Maray. Agpatulong ak. Awan dita barangay hall.
At the meeting da ija ilay. Pinaayaban ni Mayor. Kasta ka day. Ay kasano nga ruditan. Anya ngamin ayat ti parikot mo. Mapukpukaw jay nuang mi akalantangan maray. Awan mutten ije nakaipagudan na. Ayan ngay nga rod ni Kabadong. Itay pa'y ngagbirbiraw, ngam awan ka naw. Kastoy laangan ti aramidam. Mapan ka ni Maribanang. Anya ngay kumati maaramidan ni Maribanang. Awagan da ni Kapitan. Awagan tumat ni Kapitan dagiti tano tatulungan da ni Kabadong agsapo. Ay, maray, irwar mo man tay cellphone mo. Darasam. Apayan, Maray. Anyat mapaspasamakan ka. Awagan man ni Kapitan. Bilinin na kumadagiti tanod na. Tatumulong da nga agsapul kini kalantangan. Asinaw, akalantangan, kaano pa'y amapukpukaw? Jay kalantangan anuang ni Badong ko, maray. Kunaklakit din no anya itayon akalantangan. Nay, apay ngay nga ron nga umisem ka. Kasla pa karagsakam ti pan nakapukaw genuang may. Ay, saan mo't nga iti kasta, Maray? Kunak ngamin no tao ti ibagbagam akalantangan. Awagam nga rutin ani Kapitan, maray, tanay, magmag na ti oras. Alawan, awaga kon. Hello, Enteng. Ay, hilaw. Ay, apay, mailiw kan. Ada meeting mi, umaw-awag ka. Ay, anya ang mailiw asasawam. Ay, awagan man dagiti tanod mo. Tatulungan da kanon ni Paribadong amang sapul kan ni kalantangan. Sino man ang ta akalantangan akabagyan na? Ada ka di kulkurang na. Saan atao ni kalantangan? Jay nuang ni Paribadong akalakyan. Pag, kunaklakat no tao. Apay, awan ni kwarog dita. Ibagam kan ko na tabagan na dagiti kakadwa na atanaw. Awan pa'y nga rod ni Kwarog. Iso asikat inawagak. Taawagam mo't dagiti tanod. Ay sige, awagak ida. Darasem, tamadanagan una yan ni Marituyang. Adda dito'y balay. Sige, bye! Nakasarita mo ni Maribanang, Maray. Wun maray, inawagan ng dagiti tanaw. Msigay, tain na kun ijay balay, tatumulong akmet ngagbiraw. Sige. Napnapanan ngay nga ta Januang yawn. No amok ti ayan na, kat saan akong ngagpatulong pa'y. Unan niya. Ay, apay no umay ka mo tumulong maray. Ha? Tumulong ak nga agbiro kitinuang? Kasanungay no ada umay gumatang. Malay na nga rudan, diyala ko man din magdagas dito. Na imbaga kaya nga may na dumagas ka? Ayan nga, hindi pare intay. At damiting da kano ijay ilay. Inawagan na dagiti tanod na. Umay da siguro inton madamdama. Jesus, pangbirbirukan min ngay nga ta. At damang surot dito'y kalsada. Ang mga nunag na dito'y kalsada apimanaw. No nagtudo ko ba, madlaw titugot tinuang. Ang saan mangarad. Ay, sayang pa'y ni kalantangan. Napukaw sa taon. Ay, sapay kumata masarakan tayaw. At damay sa atanod asumungad. Ay, nasiyat, mate. Apay ngay, nga agmay-may sa. Apay ngay, nga agmay-may sa ka atanawd. Ayan ngay, dagiti kakaduam. Napanda nagsapol, tata. Alangan adito'y balayo, to'y umay da pagbirukan. Kasta ya. Apay ngay nga da kayo dito'y balayo. Ingkay matagbirok tata. Nagbiro kak itayain. Ang jakbo masarakan. Saan ka sumardeng agbiraw? Aging ga di mo masapulan. Mala, intang aruday. Nagbirukan ka di dagiti kakaduam ngay. Amu pa yan ngay. Kat adda akbat nga rod dito. Nagsawar da siguro Ngamjak amu no sa dinaw. Minta mangarot agsawa rin Wan tata. Ay, agluto kay ti pangaldawan tayo anana. Ay kunak man no umayak matagbiraw. Anya ngay ti kanin tayo no mabisinan tayo. Isugayam ngay may ka dito'y balay. Taday tate bagam. Ay, dawan ng awan mo't masarakan tano ang tata. Tayo pa'y mangan. Pasado alas 10 pa lang, mate. Kaanti bagbagamon. Ay, agawid ka lang ngay. Nakamin, tagbiraw. Ay, kung kunaklaan mo't day tata. Ay, agpudot ka la dagos
Awan mo ti masalamaan ta akad wa matanod. Napanda siguro nagmerienda ijay Changgay, tata. Kita-kitahan kita. Barang adada ijay Changgay. Ay, amok man ti adda dita utek maun. Apay ang mapantinwang ijay Changgay. Ha? Eh, ti kadwak ata ano ti kunak nga da ijay Changgay. Awan ka di pa ni Kwarong. Awan pay. Eh? Jakman ammo iti dayjay akaanakam. Nupimanaw, mabayag sa sumangpay. Nabirukan da nga tan di kalantangan anwang ni Paribadaw. Anya nga iti ammok. Awagam adag iti tanod mo. Taamwem no nasarakan dan. Ah, uwan gayam. Awagak ida. Rumbang laeng. Sakot ti pagdamagam kat didakmat kadwa nagbiro. Tiamok akit, may da imbagakan ka. Awan tim imay, manipod na pandatim mulong ang nagbiro. Ay, hello, Tanod. Kumusta ditaan? Hello, Kapitan. Nakadimakan dita, to may kami. Makan asasawon? Eh, nabirukan yung tinwang. Saan tayo, Kapitan? Mabisbisi na ka. Diyan ka mampay-pay. Namangan no, imbabadan tilalat na. Sana. Kasimot ni Paribadong. Kapay ko makaasin ni Tata ba daw? At saan mo't nga isot imbabadan tilalat na? Naasidag ka lang. Apo, ipaladaw kan. Ay, anay ko. Ano ti basol ka? Ay, paladaw na nga, Kapitan. Ay, kaya't mo asikat ibabada tilalat na. Ay, saan Kapitan? Kung kunak lang matay jay. Ala, kaumayak mo't makipagbirok. Adagong guna ti makabirok. Ay, pagawa nga rudang biraw. Tapno siya ti makalay ti gungkuna. Sige. Babay. Singay tanod akadwam itay. Nagpartak mo tapi manaw. Tada kanugong guna na. Pinanawan na ka dito'y. Hindi imbagam nga dagun guna. Pinartakan na, tinapan nagbiraw. Tapno iso ti makaalay, ti gungguna. Kasta? Kaano pa'y amapukpukaw tinwang mao? Ang mga nuderabi pare. Nadlaw ko tayo parbangon, nga awan mutayin. Imbag no awan ng takaw. Sapay mayat dahil dyan, pag-aradaw, tanatulnaw. Napan kan ije karayan. Ay, saan pa'y pare? Makadanon nga tapay ijay, tinuang kaw. Mare, nagkapuam? Napanak man gimatang iti Ricardo, maray. Agluto ak iti kanan dagiti napan nagbirok iti nuang. Anya ayat ti ilutom asidaan da. Pinartik jedak kalapato may maray. Ay simurot kat ni enteng anapan nakipagbirok. Idi simbang pat manipod ilay. Kasta ka day, maray. Ay sapay ko mga ruta masapulan da. Hawanan ati pagarado ni Badungkaw. Hindi ka madanagan, Mare. Masarakan danto. Sige nga rod, maray. Inakunta jay lutlutwag. Wen, Mare. Mapanak mo't ditaayan ni Mari ko anang. Adamot gatangan. Anya ka diti gatanga, Mare. Ricardo, Mare. Awan mo't gaya man Ricardo ijabalay. Ricardo, matim may ginatang ni Marituyang itay. Ay, kaasimot na Marituyang, no di da masarakan tinwang da. Apay nga minadida impagod analaeng. Kalakyan pa'y gayam, iso anapig sa mangguyod iti talina. Saan nga ta, analipatan ni Pari Badong nga impagod? Nalabit akasta. No impagod na analaeng. Sana kaskarina makabulaws. Ay, amo pa yan nga, Maray. Ay, tay gat-gatangak nga rudan Papinanawak anak kasaang tay kaldero. Ang mga numaksat. Sige, mabiit laang, tekan ka. Makitam ka di dagitinwang di takarayan. O masidag tapay man pare. Ado, magtinuang di tayo igit ti karayan. Aglalangoy da. Jesus, ababaw ti danong ti karayan. Kasada nagtudaw. Ay, aguray ka man pare. Kasla ginuang ko akalantangan, tada iti lingad ti bumalasang anuang. Ay, bigbigim bareng isungag pa isa. Ay, agawaan tapay ti magna pare. Sige. Medyo linglingdan ngamin ti bumalasang anuang kay. Kasla iso day jay. Ay, no isaw. Imaylan nakiday. Ay, asik ganda pa'y pare. Nakapaklab iti ababaw adanom ti karayan. Nailingad ngamin ti Sara na kay. Ala, intan pare. Hello, apay nga imawag ka, Tanod. Kapitan, nasarakan nyo ka din tinuang. Nakadayo ako ng mamamay. Ay, saan kami pa asigurado no isuti matanawagan may? Apay nga imawag ka? Mabisi na ka.
tayo kumamanganan. Umuna ka na. O sige, umuna ka raw ng kapitan. Magbisina ka talagan. Day talabisin mo ti ambong. Uray pa nagrurunda. Sikat ti umuna ang mabisin. Uray kumanong nalukmag ka. Sayang ti kang kanan. Di kapitan man. Sige nga raw din. Umuna ako ni di balay na nanatuyang. Ay, ingkalatan. Ay, salbag ka, Anwang. Binanog na kami. Di may kalaang gayam na kiday. Ay, nakidate at bumalasang sama day takadwa na anwang. Isumit ti kadwa ng aglang-langoy, paray. Anyapay ngay. Ala, iguyod mo na. Huwag, paray. Imbag ta imbagam nga umay ta dito karayan. Kasta ati agbirok. Sawaran ti mabalin apapanan tinwang. Napayajak na panunod nga agpaisaw dito karayan. Ay, manu kayo anapan nagbiraw. Di yung pa'y nasarakan. Kabambantayan pa'y tinapnapanan niya. Ay, huwag nga ron, paray. Iya'y magkalsada tinapanan ti daduma. Intakit din. Ay, agyaman aking ka, pare, ah. No di mo imbaga nga umay ta dito karayan. Binantayan ko man ti kalantangan Anwang ko ti bumalasang Anwang. Adda kayawn, kapitan, badaw. Adda ka din tinwang. Napanlagayam nakidate tinwang yaw. Ah, nakidate? Kasano ang nakidate ako nam, kapitan? Kinuada kadwa na bumalasang anwang. Aglanglangoy da. Pati gayam nuang kat agpalwang. Ay nakasta unay adanag kaw, kuna no tinakaw da. Ay, iparngad nyo ngamin analaing. Sakbay apanawan nyo tinwang yaw. Amangan man no idiin niya po niyaw. Naliwayan nyo nga impagod iti usto. Ay, nalabit, pare. Ang mga nudyak nga agpaiso impagod. Ay, saanin na maulay, pare. Siguraduwag ang nakapagod. Sakbay apanawak taon. Ay, tatabadong. Ipagod mo anaimbag tinwang mo, tapno saan ang makabulos. Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.